Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Añí yián tukkán Facebook or link di diya gotó hailla tulli, fursot no fai onorare buzái dibálla buli ore. Óite fare onora oinno oinno group ot maze fuinno dóibo. Military hókumote zeto maze Arkanor maze Mog bagi zalem ókkolor uore de asé operation cúru goijjé. Hás gorí Butidongor hárir maze, yiánor maze, likkiya Butidongor hárir maze, onora zara fori zano, ere bútore goli saile de asé, fori saile bóut kessú buzi fariba. Butidongor hárir maze Mog bagi ókkole ki gora dóijje, onti zeto maze uotti military ókkole de asé bombari ókkol gorar, location ókkol loi loi thikana thikana thíki thíki zeto maze marer. Mog bagi ókkolor gáñtir ate hañse zin fara ókkol asé uwa, manúic ókkol asé, Rohingya ókkol asé. Itarar héçe zaiyóre de asé Mog bagir zin daidhóngor asé, itara hoóde, tuáñra hoóde farattú no zaiyó goi. Buzón né? Tuáñra farattú no zaiyó goi. Fara hín u Mog bagir gáñtir dhake dhake uwa. Zeto maze bombari gorer, manúic híne hoóde military de hámaha elan goijjé bombari goríbo. Emoto añára yiánttu lori zaiyói, yián zeto Mog bagi thar faiyé, Mog bagi zaiyé tarare mana gorer goi. Tuáñra hoóde yiánttu lori no faribá, zai no faribá. Hoóde Mog bagi aiyé military hoóde kessú gorí no faribó, hoóde añára así, hoóde añára hín kabu goijjúm. En hoóiyoré ítara ki goittó saádde, manúic pablik hínoré muúntu di ítara de asé hári zaibolla saádde uwa. Mara háile ítara hoók. Iín Butidong hárir maze gorédde, buijjó né? Endilla aró oinno oinno hárit gorédde táibo, lekin yián maze lekí de Butidong hárit. Buijjó né? Tóile Mog bagi ókkole pablik ókkole, Rohingya ókkolore muúntu di, tará gáñthi hate hañsé rakí, ítara héçe de asé, cére cére ítarar bútore góliyóre, ítara bazi fare fán. Zen moille ba pablik morok, Rohingya morok, ítara duniyaire de asé, uán dahái fare fán video goríyóre, iín military hókumote de asé, pablik mari féledde, Rohingyare maredde, Bengali ókkolore maredde, en hoibolla. Hotá buzón né? Lekin maribó de tarare, foribó de ítarar gáñthi, ítara endilla goríyóre plan goittó saádde uwa. Rohingya ókkolore muúntu di moille iín morok. Buijjó né? Iín Butidong hárir maze bekkún endilla gorer en hoódde uwa. Er dhomki der ítarare. Manúic íte toó no maniyóre zaibo buli saár uwa, yiánttu zaiyóre. Zikka, mani Mog bagir addattú dure zaibolla saádde ri. Iín Mog bagir de asé, zin teira gonz ókkol asé, ítara zai zaiyóre manúicore de asé ruker. Zai no faribá. Buijjó né? Óite fare age to ere daile to asé, tuáñrare añára mariyum, en hoibo. Mari félaibo. Mariyóre baza dibo, তখন military bombari gorí mari félaibo, en hoibolla. Yar age bout maijjé endilla tara nize. Te document sobot sáte bekkún uçí aiccí, Mog bagi hono misá hotá hoi no buli hoi házara motto hoi goi hári no faribo. Ítarar fisé kári nozor raikké. Duniyai, buijjó né, satellite ttu lor foto. Ar de asé 45 right de asé, iín beci giya gorí ere ítara Mog bagi ókkolor uore nozor raikké, buijjó né? Te Mog bagi zalem ókkol iín hono beci din Arkanor maze thiki no faribo. Zalem iín zendilla gorí uille, endilla gorí neli dago foribo. Ar kessú ítara ere mari félaibo. Buijjó né? Alhamdulillah, ehón yar bade yó aró hóbor, beci bála bála hóbor ókkol asé añárar hókkor jomaator mutallek, añárar Rohingyar freedom fighter mutallek. Ítara beci cúndor de asé fight ókkol gorer. Beci cúndor de asé ítara ham gorer ehón. Te zin de asé añára, onora hoi no fari. Ene ere group maze hon mana hísabe de asé hoi no fari. Te onora yó zara regana guccí asé, onora de asé ítarar loi contact goille, añára sai ehón ki goródde decór bútore iín hoi fariba, buijjó né, buzi fariba. Te iín de asé aijjó morkozor torfóttu are endilla elan goríbar hono giya nai, hókum nai, order nai hísabe hoi no fari to. Lekin alhamdulillah, alhamdulillah, Allar modot loi ítara beci cúndor ham gorer. Mumkin aró yattí cúndor gorí ham goríbo de endilla hóbor ókkol asé, beci cúndor hóbor ókkol asé. Toi fura Rohingya koumore aroz goijjón de, ó mor báiyain, ó mor maa boináin ókkol, Rohingya ókkol. Añára bere ARSA re hás gorí Rohingyar freedom fighter re ziba moidanor maze asé, íbare zodi ebe kessú gorí no fari dóile, thiañ foicá di modot gorí no fari dóile, Allar hañsé fañs wokto nomaz maze hát tuli dua goijjum, ó Allah, ítarare hefazot gorí. Ó Allah, tarare kamiyab gorí. Tarar kamiyabi fura Rohingya koumor kamiyabi. Incállah, biiznillah, buijjó né mor báiyain? Yián añár torfóttu aroz. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Rohingya koumore Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi guzar goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yián to asé ekkán Arkanor hóbor uri aiccé, baiththá goríyore ferecanir hóbor eriya. Yián to hotodin age asé, onora beggúne deikkó, fottí social media t asé, platform or maze asé, hár zaga ba zagar maze Rohingya koumore kotole am, genocide goijjé de Mog bagiye Hoinyasirir maze, Endilla Mondur elakar mazé iínor fotó ókkol, bídiyo ókkol becá becí uçí aiccé dé onorá deikkó. Iín fotó iínoré de asé, bídiyo iínoré duniyai agamata beggúne deikké. Toi iín loiyóre de asé Mog bagilla kes bonir, Mog bagi bicí ferecanir hálotor mazé fori giyói, yiánolla buli aziya Busidong elaka, ziyán niki Sindong asé, ar endilla Ulafe asé, zaga iínor mazé Mog bagiye farailla maincóre dahái, bídiyo ókkol banar, sain ókkol lor, dhoilla bodhoilla dónki ókkol diyóre. Ki hoitó gile, ziín niki yar age Hoiyasirir mazé Ruáingga ókkolóre 600 foijjonto Ruáinggare de asé kotole am goijjé Mog bagiye, iínoré de asé duniyar agamata kes soler Mog bagilla. Yíanolla buli Ruáinggar manúic, Sindongor manúic ódde Ulafer manúicoré dhahaiyóre Mog bagiye bídiyo banar. Bídiyo ókkol banai banaiyóre loiyóre giyé goi. Endilla sain ókkol loiyé, endilla attú atta ókkol loiyé. Keén hoiyóre, ziín niki Hoiyasirir mazé Ruáingga ókkolóre, 600 foijjonto Ruáingga ókkolóre maijjé de asé, iín de asé, tuáñra bola zuri goríyore Mog bagiye, militariye maijjé buli hoiyóre de asé, ekerar gorábar bídiyo banai. Endilla ziín ziín zeto dhoilla dokument bana fore eriya. Kiyólla Hoiyasirir mamala iínoré de asé, militarir fiçor uore tulí dibálla. Toi yián de asé aziyar hóbor niya. Toi bad baki endilla aró Mondu elakat, Busidongor elakat, zaga bo zagar mazé Mog bagi ókkolé añára Ruáingga koumoré becá becí dónki ókkol der. Endilla kessú kessú zagar mazé dhahaiyóre tuáñra loi añára loi uggúa dhoilla bodhoilla de asé miçá ókkoló der. Ar endilla kessú zagar mazé dónki ókkoló der. Bicí ferecan gorér. Toi dua goríba, Arkanor hálot bicí hóraf. Militari yó de asé hár zagattú endilla Mamrar mazé, endilla Kiyoprum mazé, endilla Senduer mazé, zaga ba zagar mazé mumbari gorér, zet pelin loiyóre Mog bagiré. Becá becí Mog bagi ókkol morer. Endilla Rengunor oinno oinno elaka ziín bagi ókkolor kobza elaka asé, iínoré de asé, eén zore boiyaré tuáñor mazé militari ókkolé añçar laini uottú nisottú de asé, sairó dháttu gíri gíriyoré de asé, ítara ziín zaga kobza goijjílla asé, íkka Arkanor no, íkka de asé, zaga iín de asé, wafes militari ókkolé kobza gorí gorí aiyér. Toi ankorib thaimor mazé hár hóboror mazé uçí aiyér, Arkan elakare yó de asé, 14 wán cóor iínoré de asé, joldittú joldi sáf goríbo de, yián de asé militariye hár hóboror mazé hoór. Toi étalla ferecanir hálot, añára Ruáinggar bicí ferecanir hálot, dua goríba, Allaye hefazot gorouk. Ar de asé mor Ruáinggar juwan ókkol úde bídiyor sáte lekíyore hoói hoói táile noóibo. Añárar ducmon Mog bagi, añárar ducmon Mog bagi, Mog bagiré maijjum, añára hók loiyum. Eén hoói hoói Bangladecór kemor mazé boói boói hoói hoói lekí lekí táile honó ham noóibo mor báiyain. Hákikotor mazé lama foribó. Yián monot raikkó, yián yad goró. Ruáingga báiyain ókkol, honó ham notáile onorá Ruáingga koumolla hom se hom dua óile goró. Farot dóiti gile Ruáingga koumor juwan ókkol ziín Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumolla mehénnot gorér, jan der, itaráre modot goró, zeto dóilla torika asé, íin goró na. Ede bagiye bagiye maramari der, Rengun Dhaingor ikká, endilla Saggain Dhaingor mazé, endilla oinno oinno elakar mazé bagiye bagiye maramari der. Ede de asé Ruáinggar abas gola diyóre, iín hoóde Mog bagiré militariye marer, eén oón dosana bosana hoi Ruáinggar abas gola di, bídiyo hodún banai banai gurúfe gurúfe iín ki goródde mor báiyain? Ar honó ham horos nái de né. Toi dua goró na, añárar báiyain de, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de, marer de no né time to time, hóbor uçí nuaiyér deri. Onorá dua goró. Ziín añárar ducmon ókkol asé, toi ítarar jinís ókkol loiyóre añára kiyólla dua di goittám, añára kiyólla thanathani goittám, ítarar bídiyo loiyóre Bormar bagi asé, endilla bagi hókumot asé, zodilla dilla zeto dilla asé eriya. Iínor bídiyo ókkol loi añára thanathani gorá, añára social mediar mazé share gorá, iínor mazé Ruáinggar abas di Facebookot tula, TikTokot tula, honó ham horos nái de né. Bicí afsusor hotá no né. Arkanor mazé Mog bagiye de asé, hágura húnda Moge añárar maa boinaindóre hondilla gorí kotole am jinosaid goijjé dé, hottór jinosaid goijjé dé. Hoiyasirir mazé ódde endilla Mondur elakar mazé. Onorá bídiyo fotó ín beggín deikkó dé none. Aijjó ken social media, WhatsApp or mazé dhoilla bodhoilla oinno koumor jiníc loi thanathani gorár mazé tái.